Bismillahirrahmanirrahim. Walau ba'a abdaihi fatalifa ahaduhuma qabla qabdhihi infasakhal bai'u fihi kama huwa ma'lumun. Walam yanfasikh fil akhari alal madhhabi wa illam yaqbidhu. Wa tariqu tsani yanfasikhu fihi fi ahadil qaulainil mukhrajaini minal qaulaini sabiqaini fi bai'i abdihi wa abdi ghairihi ma'an. Bal yatakhayyarul mushtari bainal fasakhi wal ijazati. Fa in ajaza fa bil hissati minal musamma bi i'tibari qimatihima qat'an. Wa tarabba Abu Ishaqa al-Marwazi fihil qaulaini ahaduhuma bi jam'i saman wa dha'afa bil farqi baina ma iqtarana bil aqdi wa baina ma hadatsa ba'da sihhatil aqdi ma'a tawzi'i tsamani fihi alaihima ibtida'an. Jikalau menjual oleh seseorang akan dua hambanya, maka binasalah, hilanglah, ataupun rusaklah salah satu keduanya sebelum qabadnya salah satu. Niscaya terpasahlah oleh jual beli padanya salah satu, sebagaimana barang yang dianya barang itu yang ka dapat dimaklumkan. Tapeubloe dua boh hamba, saboh akad. Kemudian gohlom jiteurimong hamba nyan, salah saboh daripada hamba nyan gohlom jiteurimong ka talaf, gadôh ataupun maté. Nyang maksud deungon talaf, keuluwa di nan aéb. Nyan sebagai nyang ka maklum bak tafriq safaqah, ka teuntée nyang ka lheueh geukabat ka sah, nyang hana lom geukabat ka keuh bateue. Kama huwa ma'lumun, sebagaimana barang nyang dianya barang itu ka maklum bak bab tafriq safaqah. Ata lam sigoe akad, bila saboh bateue saboh ka sah, nyang sah teutap sah, nyang bateue teutap bateue. Di hamba nyang gohlom geukabat nyan inan bateue. Walam yanfasikh fil akhari, dan hana terpasah pada nyang saboh treuk, alal mazhabi, dasar di ateueh peundapat mazhab. Wa illam yaqbidhu, walaupun gohlom jikabat akan nyang saboh treuk. Makna jih nyang ka talaf nyoe, nyan nyang ka bateue bék. Adapun nyang gohlom talaf nyan, walau gohlom jikabat, mantong beurlaku bék. Jadi jeuet kabat-kabat mantong. Nyoe tadong di ateueh peundapat mazhab, yaitu peundapat kuat daripada khilaf tarik. Dan bermula tarik sani, terpasah ianya jual beli bak nyang laén, fihi, padanya nyang laén, menurut salah saboh daripada dua boh kaul yang ditakhrijkan akan keduanya kaul daripada dua boh kaul yang telah terdahulu, ianya dua boh kaul pada masalah jipeubloe hamba droe dan hamba gob meusigoe. Bak awai bab jipeubloe cuka dan arak, hamba jih ngon ureuëng meurdehka, hamba droe ngon hamba gob, ataupun hamba mandua-dua hamba meusyarat, meusyarikat. Peuet boh surah. Jadi surah nyang keulhèe jipeubloe hamba droe ngon hamba gob. Nyan idéh sahal bai' fi milkihi fil azhari. Sahal bai' fi milkihi fil azhari. Berarti na khilaf kaulain. Bak azhar sah, bak nyang milék droe teuh, han sah bak milék gob. Ha. Sedangkan nyang keudua, bateue mandua. Ha, han sah mandua. Bak milék droe tan sah, bak milék gob han sah. Nyan kaulain nyang na idéh. Jadi permasalahan jinoe, hamba droe teuma dua tabloe. Tapi saboh ka talaf. Han jiteurimong-teurimong ka talaf. Jadi terpaksa bék bak nyang talaf nyan. Meunyoe bak nyang saboh treuk, nyoe han terpaksa menurut pendapat mazhab. Berarti watée kheun tarik sani, yanfasikhu fi ahadil qaulainil mukhrajaini minal qauli sabiqaini, berarti mazhab inoe kata. Menurut pendapat mazhab, bak nyang saboh treuk han sah qat'an. Han sah qat'an, hana khilaf. Ya. Sedangkan lawan mazhab tarik sani, yaitu tarik khilaf. Berarti mazhab inoe kata nyang geupeusaban lagée nas Syafi'i. Nas Syafi'i bak masalah nyoe memang saboh. Hana le-le. Yaitu terpaksa bak nyang ka gadôh, hana terpaksa bak nyang hana gadôh. Nyan nas Syafi'i. Ya. Dan lé seubah ashab geubeurlaku lagée na nas Syafi'i sinoe. Sehingga tarik yang menyatakan han terpaksa, qat'an, nyoe geupeunan deungon mazhab. Jadi, ashab wujuh nyang geupeuisbat lagée nas Syafi'i, yaitu hana bateue bak nyang hana gadôh, hana bateue bak nyang hana talaf. Sedangkan tarik saboh treuk, gobnyan geutakhrij kaul Syafi'i bak masalah peubloe hamba droe ngon hamba gob, idéh na khilaf. Nyang muktamad teutap lagée nyoe, yaitu bateue bak hamba gob, sah bak hamba droe, tapi na peundapat bateue bak hamba droe teuh lom. Hamba gob sah, hamba gob bateue, hamba droe teuh bateue. Maka sani nyang na sinan geutakhrij keunoe. Jadi geupeubandeng masalah lé ashabil wujuh nyang bahwa masalah peubloe hamba gob ngon hamba droe saban cit. Na dua boh peundapat. Meunan cit tapeubloe hamba droe teuma dua. Hamba droe ka talaf saboh. Nyan na dua boh peundapat cit. Jadi peundapat nyang na peubloe hamba gob ngon gob geutakhrij keupada peubloe hamba droe mandua dan ka talaf saboh. Nyoe keuh jeuet keu tarik sani. Menjadi tarik sah. Ha, jadi tarik sani yaitu khilaf qaulain. Saboh nas, saboh qaul mukharraj. Makna qaul mukharraj, haba Syafi'i bak teumpat nyang laén geutakhrij, makna jih geupeuduek keunoe bak masalah nyoe. Toh haba Syafi'i bak masalah laén, bak masalah jipeubloe hamba droe saboh, hamba gob saboh. Nyan sah bak hamba droe, han sah bak hamba gob, saboh peundapat. Saboh peundapat treuk han sah mandua. Jadi sah bak hamba droe ngon sah bak hamba gob nyoe ka sesuai lagée nas. Sedangkan han sah mandua, nyoe sinoe hana nas Syafi'i. Nyang na nas Syafi'i sideh bak masalah hamba droe ngon hamba gob. Maka geukheun treuk qaul nyoe qaul mukharraj. Mana qaul mukharraj? Qaul nyang geusuet, geupeuteubiet sideh bak masalah jih keunoe, karena na nazir, na persamaan. Ta persamaan, saboh bateue, saboh hana bateue. Tapeubloe atra gob hana bateue, bateue, tapeubloe atra droe hana bateue. Watée peusapat bloe, na nyang peugah bateue atra droe teuh. Walaupun peundapat nyang muktamad, bateue atra droe, bateue atra gob mantong, hana bateue atra droe teuh. Ya, muqabil bagi nas. Muqabil bagi nas lam saboh tarik. Meunoe. Geukheun khilaf tarik, khilaf ashabil wujuh pada hikayah pendapat imam ataupun pendapat man taqaddama. Nyoe inoe teumasok pendapat imam. Imam geunas sinoe bak masalah nyoe lam yanfasikh fil akhar, nyan nas imam inoe. Ha. Saboh tarik, saboh tarik geupeubeurlaku lagée nas. Berarti kata, kata inoe han bateue bak nyang hana gadôh. Mabék nyang hana gadôh han bateue. Kata nyan nas. Berarti nyan kheun tarik kah? Ha. Sebagian ashab geutakhrij pendapat nyang na bak hamba droe ngon hamba gob keunoe. Berarti nyoe seubandeng ngon jih cit. Berarti meunyoe idéh khilaf, inoe khilaf. Teuma saboh khilaf lagée nas. Saboh teuk geutakhrij sideh, geukheun nas lawan qaulul mukhatab. Meunyoe lam tarik nyan berarti lam tarik tsani nyoe, lam tarik nyoe. Nyoe kheun tarik khilaf. Lam tarik khilaf berarti nyang khilaf inan di antara nas deungon qaulul mukhatab. Kemudian, lantaran na sebagian nyang hana geutakhrij, geukatak deungon nas, maka isinoe kheueh jadi tarik. Seukira saboh tarik mantong. Sidroe, seluruh sahabat geutakhrij peundapat idéh dan linoe nas, nyan alal nas wa qaulul mukhatab. Tetapi na sebagian ashab nyang hana geutakhrij, maka geukira ashab nyang hana takhrij nyan tarik khata. Maka jadilah isinoe khilaf tarik. Ha, jadi mazhab tarik khata. Ha, na ceukat, nyoe lam ceukat masalah. Ha, na geuceukat cit sideh, watée geupeugah khilaf tarik, sebagian ashabil wujuh geukatak, sebagian ashabil wujuh geuhikayah qaulain. Qaulain nyan na nyang saboh nas, na saboh qaulul mukhatab cit. Na geuceukat sideh. Nyan khilaf tarik cit kira. Qaulain nyan asal daripada nas wa qaulul mukhatab, kira qaulain cit. Sabab qaulul mukhatab kira qaulul Syafi'i. Sebenarnya keu pendapat ashab geuhue lé Syafi'i, geuhue. Ha, maka kheun qaulul mukhatab cit. Jadi yang menjadi surah amal, nyoe kan surah istilah. Apa kheun surah istilah ibarat. Surah istilah tarjih khilaf dalam kitab Nawawi. Syarat tarjih khilaf dalam kitab Nawawi. Jadi Nawawi inoe geutarjih mazhab. Watée takalon mazhab inoe adalah tarik khata, sabab nyang mukabil mazhab tarik khilaf nyang mentakhrijkan pendapat saboh treuk isideh bak peubloe hamba gob ngon hamba droe, geutakhrij keunoe sehingga isinoe timbul dua boh qaulain. Nyang menjadi surah amal, tapeubloe dua boh hamba, dua boh barang droe teuh. Saboh han lom han jeuet teurimong. Saboh mantong jeuet teurimong. Walau gohlom teurimong. Nyoe nyang bateue bak nyang ka han mungken teurimong lé, bak nyang ka talaf. Bak nyang ka bateue, bak han jeuet teurimong. Peubloe dua boh manok. Dua boh manok. Lheueh jok saboh pam rhot. Ka beukah. Ha? Kan ka talaf, man taneuk jok, rhot gleuh bak jaroe teuh ka rhot han geurumpok cok. Nyan peue bateue peubloe saboh-saboh treuk keudeh. Pendapat nyang meutamah hana bateue. Ha, pendapat nyang meutamah hana apa? Hana bateue. Pakriban cit, jih teurimong laju, bloe laén lom. Bloe saboh treuk nyang laén. Ka jeuet dua boh lom kan? Kan? Keempat. Jadi tapeubloe dua boh benda, saboh benda hana irumpok teurimong. Nyoe bateue bloe bak benda nyang hana irumpok teurimong nyan. Nyoe atra nyang ka muayyan kan? Tapeubloe atra nyang ka muayyan. Mana nyang ka muayyan, nyang boh manok nyan tabloe dua boh. Siap tabloe dua boh. Bagi cok saboh bam rhot. Ka bateue bloe bak saboh. Saboh treuk mantong beurlaku bloe. Keuneuk bloe laén, bloe laén. Beurangkat bak laén. Jadi nyoe ka bateue. Ka han jeuet gantau, gantau aju. Han jeuet gantau ka bateue. Nyoe gantau. Bloe laén ju. Nyang saboh treuk bloe lah. Bloe laén. Ka keucok laén nyoe. Ha, bloe laén. Bunoe ka lheueh geupiléh dua boh, ka lheueh muayyan. Peugah teuka akad, ka lheueh bloe nyoe manok nyoe dua boh keu lôn. Ka lheueh peubloe, ma geucok saboh, ban taneuk jok saboh bam rhot. Saboh treuk ka geurumpok, berarti bak saboh treuk ka lheueh akad bunoe. Bak nyang ka rhot gohlom, maka bila tagantoe peugah akad nyang laén. Nyan meunyoe beureukuah deungon. Mana si inoe ka hana lé akad nyan, hana peugah. Peue gantoe rumoh hana akad. Nyoe bak surah nyang akad, nyang bateue akad. Nyoe hana akad, peue bateue ka hana. Teuma lagée boh-boh manok ada peue-peue kan, ada hana akad. Meunyoe hamba ka hanjeuet. Meukiban huköm bak saboh treuk. Ha. Nyang sah nyoe. Gohlom putôh huköm. Bal yatakhayyarul mushtari bainal faskhi wal ijazah. Tetapi mendapat pilihan bagi ureuëng nyang membeli di antara geubatalkan dan geupeujadeh. Nyang saboh treuk berarti ka seubut khiyar. Mandum seubut khiyar, seubut pilihan, jeuet geupiléh. Oh, meunyoe meunan ilôn ka hana lé saboh, saboh-saboh pih hana jadeh lé. Peugah akad laén nyoe mantong. Ha, ka peubateue nyan, berarti piléh boh bunoe laén, akad laén. Ha. Nyan meunyoe peubateue. Ya. Teuma meunyoe peujadeh, sebab meunyoe peugadeuh ka putôh masalah kan? Ka na lé bloe ju. Fa in ajaza, meunyoe geupeujadeh, fa bil hissati minal musamma bi i'tibari qimatihima qat'an. Maka jika ka geupeujadeh lé si musytari, maka dengan perbandingan daripada harga nyang tacikot dalam akad, deungon taiktibar harga pasaran mandua boh barang nyan, dijualkan ataupun dibayarkan, qat'an, hana khilaf. Jadi, fayashtari bil hissah. Maka meunyoe ka tapajadeh, tabayeue ataupun tabloe deungon perbandingan daripada harga nyang taseubut dalam akad deungon taiktibar harga pasaran mandua. Nyan qat'an hana lé khilaf. Qat'an hana lé khilaf. Ya. Pabiran surah perbandingan harga. Hissah nyan per, tapersen. Tapersen nyang geucok daripada atra nyang taseubut lam akad deungon iktibar harga pasaran. Tapeubloe dua boh kaméng keu sidroe ureuëng, sigoe akad. Nyoe dua boh kaméng nyoe lôn peubloe keu droe deungon harga 5 juta. Ha, deungon harga 5 juta. Kon harga saboh-saboh, harga mandua 5 juta. Nyan 5 juta nyan geukheun musamma dalam istilah fikih. Atra nyang taseubut dalam akad geukheun musamma. Di jih na harga pasaran. Mana harga pasaran? Taba u pasai padum harga pasaran nyan. Harga pasaran deungon atra taseubut lam akad mungkin kayém saban, teutapi na nyang beda. Sedangkan harga pasaran kaméng nyan, meunyoe tapeubloe meukleh-meukleh ataupun tapeubloe mandua, nyan nyang saboh 2 juta, nyang saboh 1 juta, ataupun nyang saboh, saboh lhée, saboh dua ka sadum. Na saboh 2 juta, saboh 2 juta, saboh 1 juta, pasaran jih. Tabloe tanyoe 5 juta sangat galak teuh. Tabloe cuma dua boh tanyoe, galak teuh kaméng nyan. Ka tabloe 5 juta. Ya yum pasan droe kaméng nyan saboh 2 juta, saboh 1 juta. Rhot lam krueng hana tarumpok cok saboh. Man teuneuk jok cok saboh bam rhot lam krueng. Lam 1 juta rhot. Nyan nyang 2 juta tanyoe jeuet tapeujadeh, jeuet hana tapeujadeh. Meunyoe hana tapeujadeh, ka keuh jak ju keudeh. Nyoe hana ka putôh urusan. Tapi meunyoe tapeujadeh bloe, padub payah bayeue. Ya. Nyoe kon harga pasaran tabayeue teungku 2 juta. Tapi geuhisah, mana geuhisah geupersen dari harga pasaran. Meunyoe harga pasaran bunoe nyang 2 juta, nyoe 2/3, kan nyoe? Nyang 2 juta, nyang 1 juta sabab dua tambah sa sama dengan tiga. Jadi nyang satu geucok sa geupeuék watèe. Geupeuduek lhèe Ayub, jeuet seupeureulhèe. Jadi nyang rhot lam krueng adalah hisah jih sepertiga, kheun sulus. Ya. Sedangkan lam taseubut lam akad bunoe, 5 juta. Bèk 5 juta payah bak tabagi. 4 juta siteungoh lah kheun. Tabloe lam akad bunoe 4 juta itu, 4 juta siteungoh. Ha, tabloe dua boh kaméng lam akad 4 juta siteungoh. Nyoe lôn peubloe kaméng keudroe dua boh nyoe 4 juta siteungoh yum. Harga pasaran jih 1 juta saboh, 2 juta siteungoh, 2 juta saboh. Ka rhot lam krueng nyang 1 juta han tarumpok teurimong lé. Nyoe nyang ka lheueh tabloe nyoe, Nyang dua boh nyoe buka lheueh tateurimong, beugohlom tateurimong, jeuet tapeujadeh, jeuet hana jadeh. Meunyoe ka tapeujadeh, payah tabayeue hisah. Toh hisah? Yum jih 2 juta. 2 juta dari 3 juta sama dengan hisah jih 2/3. Nyang 1 juta ngon 2 juta. Tamah 1 tamah 2 sama dengan 3. Ka. 3 geupeuduek Ayub. Meunyoe tuléh apapun tuléh jameun. Sa tuléh lé Ayub. Nyan keucil gadôh ateueh. Nyang yum 1 juta geupeuduek wateueh 1. Nyang yum 2 juta geupeuduek wateueh 2. Berarti kaméng nyang 2 juta sama dengan 2/3. Kaméng nyang 1 juta 1/3. Geucok teuk 2/3 dari musamma. Nyoe nyang jeuet geubayeue kaméng nyang tinggai. Padum 2/3, 2/3 dari 4 juta itu teungoh. 4 juta itu teungoh geubagi lhèe, 1 juta itu geukali dua jeuet 3 juta. Berarti geubayeue kaméng nyan 3 juta. Nyang mana geupersen? Ka ubat? Nyang mana fabil hissati minal musamma bi i'tibari qimatihima. I'tibar qimah mandua. Qimah mandua bunoe 3 juta. Musamma nyang taseubut lam akad 4 juta itu teungoh. Geupeugah hisah. Pakriban geupeugah hisah bagian daripada musamma. Nyang yum 2 jeuet keu 2/3, nyang yum 1 jeuet keu seuper, berarti kaméng nyang rhot lam krueng 1 juta. Kaméng nyang tinggai yum jih 2 juta. Berarti padub hisah kheun, padub persen jih, 2/3. Peureueng nyang na, padub per jih. Ya. Hisah nyan peue basa tanyoe? Persentase. Padub persentase jih 2/3, 2/3 nyan keuh geucok dari atra nyang geuseubut lam akad 4 juta teungoh. Yaitu 4 juta teungoh geubagi lhèe 1 juta teungoh. Geukali dua 3 juta. Ha, jadi fabil hissati qat'an dalam surah geutanyoe nyoe bayeue 2 juta kaméng nyang tinggai nyan. Qat'an hana khilaf. Wa tarada Abu Ishaq Al-Marwazi fihil qaulaini. Qat'an hana khilaf. Watèe kheun qat'an hana khilaf. Nyan haba Nawawi. Tapi oleh Jalaluddin Al-Mahalli geukheun ukeue, wa tarada Abu Ishaq Al-Marwazi fihil qaulaini. Dan geupeudatang, mana geupeudatang geuhikayah, geupeuseubut lé Abu Ishaq Marwazi bak masalah, fa in ajaza fabil hissah, geubagi yum dari musamma, nyoe qat'an. Tapi oleh Abu Ishaq Marwazi, bak bayeue yum nyan geupeudatang dua boh peundapat cit. Dua boh peundapat. Nyang saboh ka teuntèe lagèe nyan. Nyang saboh teuk ahaduhuma, yang satu lagi dari keduanya, bijami'i samani. Dengan seluruh saman. Saman nyang keu saman lam akad, watèe kheun saman. Saman nyang keu musamma. Nyang kheun saman nyang keu, meunyoe qimah, nyan mislu saman kheun. Mislu saman. Harga apa? Harga misil. Samanul misli. Samanul misli, nyan qimah. Tapi meunyoe saman, ma yusamma fil aqdi. Jadi payah bayeue 4 juta teungoh. Meunyoe tapeujadeh, payah bayeue 4 juta teungoh. Jih atra nyang ka jih, lam krueng ka kira atra tanyoe teurimong. Na peundapat nyang lagèe nyan. Gimana? Ya. Keupeue geupeudatang peundapat nyoe lé Jalaluddin Mahalli? Menandakan meunyoe ateueh tardi Al-Marwazi, jadilah khilaf. Nyoe khilaf ta? Isideh ikut mazhaban kan kataan. Ya. Jadi, maknanya Imam Nawawi tidak menerima tardil Marwazi. Sehingga geukira pendapat nyan qat'an. Ya. Wa dha'afa, yo. Dan geutadhif akan pendapat Mawardi dengan berbeda. Pokoknya, nah, wa dha'afa. Dan geupeudhaif lé Abu Ishaq Marwazi dengan peue beda, dengan parak di antara barang yang menyertai dengan akad dan di antara barang yang datang setelah akad, beserta geutaudhi' saman padanya di ateueh keduanya barang yang menyertai dengan akad ibtidaan pada kali pertama. Berarti di Imam Nawawi geukheun qat'an lantaran tarjih Mawardi nyoe hana geupeubeurlaku, ha? Ibarat ma bila khilafin, ya. Meunyoe ibarat muharrar bila khilafin. Wa ala tarjih Abi Ishaq Marwazi fat ta'bir bil mazhab aula. Meunyoe takalon na geutarjih lé Abi Ishaq, seharus jih lé Imam Nawawi payah geutakbir dengan mazhab. Ya. Keuneuk kira, ya. Nyoe keuh istilah jih ibarat Nawawi qat'an nyoe. Nyang peureulée geuba lé Jalal, geuba lé Jalal wa taraddada Abu Ishaq nyan, nyang bahwa seharus jih, seharus jih nyoe protes. Jadi, Jalaluddin seharus nyoe seolah-olah geuprotes Nawawi, seharus jih kheun alal mazhab, bék kheun qat'an. Meunyoe qat'an di ateueh saboh tarik. Maka kheun treuk nyang aula ibarat dengan, ya, fa ibaratu bil aula bil mazhab fa aula. Watée takalon na tarjih pu, watée takalon na tarjih Abi Ishaq nyang geutakbir dengan mazhab leubeh utama daripada geutakbir dengan qat'an. Ini protes watée nyoe. Mungkin hana troh. Hana troh tarjih Abu Ishaq bagi Nawawi. Ataupun na cit sabab na kan ala ma tala alaih. Jadi geujanji nyan meunurot deuh watée nyan. Meunurot deuh watée nyan. Ya. Kadang na padum boh masalah nyang hana lagée janji, maka hanjeuet tadebat. Keumanö peugah? Ya, mungkin kata nyoe kon lagée janji. Ataupun hana lagée iktibar atra marzi. Nyoe wa dha'afa bil farqi baina ma iqtarana bil aqdi wa baina ma hadasa ba'da sihhatil man'i. Muqtarin dua boh akad. Sang lagée wa dha'afa bil farqi baina ma iqtarana bil aqdi wa baina ma hadasa ba'da sihhatil aqdi mata mana tawdhi' dhaifi alaihima ibtidaan. Tawdhi' saman. Peubloe hamba droe ngon hamba gob. Saboh sah dan saboh hana sah. Nyoe sah, kemudian inan geuseubiet aju, geutawdhi' aju saman. Sebenarnya wa dha'ifa. Dan ditadhifkan pendapat Marwazi. Ya, pendapat Marwazi geutadhif. Dengan peue dhaif, dengan beda di antara barang yang menyertai ianya barang dengan akad. Dah barang yang menyertai dengan akad. Idéh likot. Tapeubloe hamba gob ngon hamba droe teuh. Meusigoe. Nyan ka saboh akad. Meusigoe. Dan han sah. Pajan han sah? Watée taakad aju han sah peubloe atra gob. Meunyoe idéh, fa in ajaza fa bi hissati minal musamma bi i'tibari qimatihima wa fi qaulin bi jami'ihi, ya. Ya, wa fi qaulin bi jami'ihi. Jadi, meunyoe sinoe oleh Nawawi hana geutarjih wa fi qaulin bi jami'ihi, geuseutôt baju au qat'an. Sedangkan lé Abu Marwazi, wa fi hikayah tardu bi jami'i samani. Nyoe tarjih Marwazi nyang jeuet keu alasan Nawawi bukan? Tardil Marwazi nyan geukira leumo. Rot toh leumo? Rot hana saban. Idéh nyang keujeuet na dua boh peundapat, sabab meusigoe ngon akad. Peubloe hamba gob ngon hamba droe, jadi han sah, bateue meusigoe ngon akad. Barang nyang teujadi muktarin deungon akad. Peue makna jih bateue nyang muktarin deungon akad? Dan di antara bateue nyang teujadi watée lheueh sah akad kareuna rhot lam krueng bunoe. Beserta geutauzik saman padanya atra nyang teujadi di sedangkan di ateueh keduanya pada kali phon kon laju. Mana phon kon inan? Cit meunyoe tapeujadeh di nayum. Meunyoe tapeujadeh sinan payah, inan payah bayeue. Jadi umban meunyoe bak atra nyang teujadi dudoe, dalam arti yum nyang tinggai nyan geutauzik laju phon kon. Meunyoe tapeujadeh jinan payah bayeue. Meunyoe atra bunoe, watée lheueh tapeujadeh treuk. Teuka jadeh neutueng peue hana. Nyan inoe beda. Jadi hana saban. Hana saban surah idéh ngon surah inoe. Makna meunoe ju. Jadi tardi geupeubeurlaku lé Abu Ishaq Marwazi disinoe dua boh kaul, yaitu salah saboh teuk deungon suluh saman, sebagaimana bak peubloe hamba droe ngon hamba gob, nyoe geuparak. Geuparak, deungon peue geuparak? Hana saban disinoe ngon sidéh. Di sidéh bateue meusigoe ngon akad. Disinoe bateue teujadi watée lheueh akad, watée lheueh sah akad. Maka idéh na seolah-olah, seolah-olah deungon tapeujadeh ka tareda deungon suluh saman. Sabab ka geupeubloe laju nyoe ka tateupeue atra sah. Ha, nyoe arak. Nyoe seutrop. Ka geupeusapat laju dua boh. Nyoe ka tapeubloe atra sah laju. Nyoe watée tateurimong, berarti yum nyan keu nyang sah mantong jiplueng. Ha, lheueh tapeujadeh bloe, meubarô geutauzik. Di ateueh peundapat nyang muktamad. Lheueh tapeujadeh bloe, barô geutauzik keupada yum droe. Di ateueh peundapat nyang muktamad. Teutapi meunyoe tabloe nyoe kan ka sah mandua. Umban sah mandua jih, umban rhot saboh, ka teuntée phon kon laju nyang rhot nyan geutauzik yum laju padub yum. Padub yum mantong ka rhot? 1 juta, sipeureulée. 2 juta, 2/3, nyang tinggai 2/3. Jadi, untuk geutauzik langsong laju. Watée ka teujadi bateue, ka teujadi talaf, watée nyan langsong, óh lheueh nyan barô tapeujadeh. Tapeujadeh, ka keuh tabayeue lagée nyang geutauzik, hana tapeujadeh, ka keuh hana bayeue. Tapi meunyoe bunoe, lantaran yum tapeubloe laju mandua boh nyan sigoe peubloe, jadi meunyoe tapeujadeh, na keumungkinan tapeujadeh deungon yum mandum. Sabab ka tateupeue saboh han sah. Saboh sigoe han sah bunoe. Ié arak ngon ié seutrop, saboh kaca arak, saboh seutrop, peubloe ju ngon 150 ribée. Seutrop ka tateupeue sah. Meunyoe arak ka tateupeue sah, tabloe sit 150 ribée. Nyan geupeubateue akad ilée. Bak nyang arak hana sah, bak nyang seutrop sah. Peue jadeh, peue hana jadeh. Oh, ka lôn peujadeh. Nyang barô kalon ngon peue yum tapeujadeh. Di ateueh peundapat nyang muktamad, deungon yum hisah sit, deungon yum bahagian. Tapi meunurot saboh kaul, deungon yum mandum. Sabab ka'annahu, seolah-olah jih deungon jitem bloe bunoe atra-atra nyang han jeuet tabloe, nyoe ka jikira keu jibloe atra nyang jeuet tabloe ngon yum nyan. Seudangkan ureuëng nyoe geubloe kaméng dua boh, hana geuteupeue rot saboh, kan? Hana geuteupeue rot lam krueng saboh watée geubloe. Maka langsong laju watée rot lam krueng geutauzik saman keupada nyang tinggai. Nyang keu ibtidaan keu. Beserta meunyoe bak atra nyang teujadi watée lheueh sah, langsong geutauzik saman. Tapeujadeh, ka keuh lagée saman nyang ka geutauzik, hana tapeujadeh, ka keuh hana payah bayeue. Tapi meunyoe atra bunoe lantaran bak tabloe ka tateupeue han sah nyan, maka keumungkinan geutanyoe tareda yum di nan tu saboh macam barang. Tabloe 150 ribée arak ngon seutrop, nyan keumungkinan geutanyoe tareda yum seutrop 150 ribée. Sabab ka tateupeue arak han sah bloe. Nyan na beda. Jadi geupeutadhif peundapat Marwazi deungon cara geupeubedakan atra likot nyang keu jih keu na beurlaku dua boh kaul, sabab bak jih han sah, watée tapeugah akad ju han sah. Dan watée nyan ka jiteupeue lé si musytari han sah saboh. Item bloe cit, menandakan si musytari na reda jih untuk yum barang nyan keu saboh barang. Na kemungkinan si musytari reda keu yum saboh barang. Ya. Maka na pendapat nyang payah bayeue mandum nyang jiseubut. Ya. Sedangkan di sinoe terjadi lheueh sah akad. Maka watée akad si musytari jiyakin jih yum nyan cit untuk dua boh barang. Tapi ka aéb dudoe. Maka watée ka aéb nyan, watée kon aéb, ka talaf dudoe. Watée talaf nyan geutauzi aju saman di ateueh nyang tinggai. Maka watée peujadeh hana lé khilaf. Dit saman nyang ka geutauzi, dit saman nyang ka geupeursen, nyan kheueh nyang payah ibayeue meunyoe ipeujadeh. Ka jeulaih. Ina beda biut rawa ibarat kitab. Nyan seubab nyan kheueh mungken Nawawi qat'an kheun. Hana kira tardil ya. Ha. Tardil Abu Ishaq. Cuma, meunyoe peue Qalyubi peugah, seharus jih, asai ka na ureuëng peudatang, meunyoe lagée janji phon, kan ka tapeudatang cit, walaupun tapeunaéh that keudeh. Enteuk tapeunaéh, laéh keudeh. Nyang tapeugah ka lagée ibarat janji kan. Maka kheun fal aula mazhab cit. Sabab na tardil Abu Ishaq. Walaupun tardil nyan ka geutadhif. Nyan maséng-maséng alasan droe. Walau jama'a fi safqatain mukhtalifain. Jadi hukum amal jih ka meu'oh kan? Hukum amal ka meu'oh. Meunyoe barang tabloe sigoe, óh lheueh nyan watée tateurimong talaf seubahagian, nyoe nyang sah bak seubahagian, meunyoe tapeujadeh geupeursen yum seubahagian nyan daripada yum taseubut lam akad. Nyan lagée surah bunoe nyoe. Kaméng tabloe 4 juta siteungoh, seudangkan yum jih 2 juta ngon 1 juta, gadôh nyang 1 juta, berarti payah tabayeue 2/3 atra nyang teuseubut lam akad. Nyan umat. Nyan huköm bu. Nyan huköm buleut, nyang surah buleut, nyan umat. Ya, surah kamar tardi nyoe nyang ka, nyan surah ibarat kitab untuk menyatakan tarjih. Ya. Pakon jeuet keu kuat nyoe, pakon jeuet nyoe, pakon jeuet jih. Nyoe alasan jih. Ya. Walau jama'a fi safaqatain mukhtalifail hukmi kal ijarah wal bai', wa bai', kal ijarah wa bai'in. Au ijaratin wa salamin. Ka qaulihi bi'tuka abdayya wa ajartuka dari sanatan bikadza. Wa ka qaulihi ajartuka dari syahran wa bi'tuka sa'a qamhin fi zimmati salaman bikadza. Sahha fil azhari. Wa yuwazza'ul musamma ala qimatihima. Qimatil muajjari min haitsul ujratu wa qimatil mabi'i awil muslami fihi. Dikalau dipeusapat lé si peunjual dalam seukali akad akan dua macam nyang beurbedakan huköm, ka ijaratin wa bai'in, seperti satu ijarah, kedua sewa menyewa, dan satu lagi jual beli. Ataupun ijaratin wa salamin, satu sewa menyewa, satu lagi order barang, orderan. Pembelian orderan. Salam itu pemberian dalam order, dalam zimmah. Ya. Teucontoh seperti kheun lé si ba'i', "Bi'tuka abdayya," lôn peubloe keu gata hamba lôn. "Wa ajartuka dari," ulôn peusewa keu gata akan rumoh lôn 1 tahun. Bikadza, jumlah harga dan sewa sekian. Nyoe lôn peubloe hamba saboh rumoh neuduek sithon lôn peusewa keu droeneuh, yum jih 20 juta. Yum jih 20 juta. Peue yum? Yum hamba dan harga sewa rumoh. Sewa rumoh dan yum hamba 20 juta. Ataupun seperti jikheun ajartuka dari syahran, wa bi'tuka sa'a qamhin fi zimmati salaman. Nyoe ulôn peusewa keu gata rumoh nyoe sibuleuen. Dan ulôn peubloe saboh sa' gandong dalam zimah lôn sebagai peusanan. Droeneuh peusan gandong keu lôn, mak lôn saboh sa'. Ha, nyoe akan lôn bayeue singoh, akan lôn tunaikan gandong nyoe singoh, tapi yum bayeue jinoe aju. Padum yum, yum gandong ngon sewa rumoh sekian. Umpama 10 juta 50 ribèe. Atau 10 juta jikheun. Mandua nyan 10 juta. Ya. Nyan sahha. Jaweueb jih sahha. Fil azhari, menurut pendapat Azhar. Dan geutaudhi' musamma, makna musamma, atra nyang disebut lam akad bunoe, yaitu 10 juta ngon 20 juta bak surah geutanyoe bunoe. Qimatil muajjari, ala qimatihima, di ateueh harga pasaran atra nyang tapeusewa, min haitsul ujrah, di segi ongkos, dan harga mabe' ataupun harga masalah ambeh di segi yum. Min haitsul ujrah, daripada sikira-kira ujrah. Jadi, makna jih geupasaran, pasaran ujrah, pasaran min haitsul ujrah. Kon min haitsu peubloe, kon min haitsu yum. Kheun muajjar min haitsul ujrah, atra nyang tapeusewa. Rumoh, pasaran jih padum meunyoe tapeusewa. Kon pasaran jih padum meunyoe yum, nyang kheun min haitsul ujrah. Rumoh min haitsu meunyoe tapeusewa padum yum sithon. Padum yum sibuleuen. Sebab rumoh saboh sithon, saboh sibuleuen, contoh kan. Peusewa sithon ngon peusewa sibuleuen. Jadi, kita lihat tu, yum rumoh, yum atra nyang tapeusewa, qimah harga pasaran daripada sikira ujrah. Ujrah nyang tasewa nyan padum sibuleuen, padum sithon. Pasaran jih. Dan harga mabe'. Bak surah nyang pertama, harga meuseulamphé bak keudua nyan, nyan min haitsu zaman jih. Min haitsu zamanu, min haitsu yum jih memang. Meunyoe pasaran atra nyang tapeubloe, min haitsu yum, pasaran nyang tapeusewa, min haitsu, mana min haitsu di segi. Rot segi sewa padum pasaran, rot segi yum padum pasaran nyan. Meunyoe rumoh nyang tapeusewa, nyan muajjar. Nyoe geuyue harga pasaran rot segi sewa. Meunyoe tasewa sithon padum, meunyoe tasewa sibuleuen padum. Rot segi mabe' nyang tapeubloe ataupun gandong nyang tasalam, nyoe geukalon min haitsu yum jih. Pasaran padum yum gandong, pasaran padum yum saboh teuk peue bunoe? Peue bunoe? Hamba. Pasaran hamba. Ha. Contoh, yum hamba pasaran jih. Ya. Yum hamba miseue jih umpama harga pasaran hamba 5 juta. Harga pasaran hamba 5 juta. Harga pasaran rumoh 10 juta. Nyang saban lagèe bunoe cit. 10 juta tamah 5 juta, 15 juta. Ya. Sama dengan padum yum 15. 10 tambah 15, garéh lah sikrek, ratuih. Nyan apapun tuléh, cara, nyan cara persen jameun. Persen jameun nyoe. Persen bak jinoe ka laén lom, ka na kalkulator bak jinoe. Nyoe jih ka na kalkulator. Tajak bak peue gerak tuléh. Padum yum dua. Ha, nah. Padum gerak yum tuléh, padum. Limong. 10. Tuléh aju. Limong 10. Sama dengan. Keunoe 15. Atau 10 ngon limong, 15. Óh lheueh nyan takali tabagi teuk, 15 bagi limong padum? Eh? Lhèe. 15 bagi 10. Bagi 10. 15 bagi 10. Lalu 12, 10 teungoh. Hah? Bunoe ka tatamah 15, eh? Ha, 15. Berarti 15 bagi limong. 15 bagi limong padum? Lhèe. Ha. Lhèe, limong, 10 bagi limong. Dua kali limong. Ha, ya, 10 dua kali limong sama jih 10 seperlimong. Seperlimong. Limong ya teuh hai. 5 per 15. Padahai ka salah. 5 per 15 ngon 10 per 5, per 15. 5 bagi 5 sama dengan 1. Ha, 1. Jadi bak 15, 1 per 5, per 15. Meunyoe 10 bagi limong dua. Jadi bak 10 duek dua. Ha, beutôi meunan. 15 tambah 10 tambah limong. 15, apa? 15, 10, 5 tambah 10 sama dengan 15. Nah. 15 nyan pat tiga limong? Lhèe goe limong kan? Ha. Meunyoe 15, meunyoe tabagi limong lhèe, lhèe goe. Ha. 15 bagi limong lhèe goe. Sigoe tapeuduek u ateueh limong. Sigoe, dua goe u ateueh 10. Sebab 13 bagi limong bunoe, lhèe goe limong. Sama dengan nyang limong seperlhèe, ya. Nyang limong seperlhèe, nyang 10 dua per tiga nyang awai teubiet. 15 bagi limong sama dengan lhèe. Ya. Limong bagi limong sa. Engka? Jadi nyang limong sama dengan seperlhèe, seperlhèe harga. Nyang 10 dua perlhèe, dua perlhèe harga. Nyang ka beutôi. Ya. Jadi meunyoe 15 ngon 10, perbandingan harga jih sepertiga dengan dua per tiga. Jadi nyang yum limong rumoh bunoe nyang tapeusewa. Jadi nyang yum rumoh bunoe tapeusewa rumoh ngon tayum hamba 20 juta. 20 juta. Sama dengan seperlhèe dari 20 juta, yaitu 6.666.000. Ayo, seperlhèe dari 20. Nyoe sama dengan keu sewa Keu sewa, keu yum hamba. Ha, sabab bunoe yum hamba 5 juta, sewa rumoh 10 juta. Yum hamba 5 juta, sewa rumoh 10 juta. Berarti nyang jeuet keu yum hamba tanyoe inoe 6.660.000, seperlhèe dari 20. Sabab bunoe 20 tapeusewa mandum. Tapeusewa dan tapeubloe 20. Ha. Sedangkan harga pasaran hamba watèe takaén deungon jumlah yum hamba ngon sewa rumoh bunoe 20. Jadi, seperlhèe harga hamba dari musamma. Sama dengan seperlhèe dari 20 juta nyoe keu yum hamba. Dua perlhèe dari 20 juta, yaitu 12 juta, 13.333.000. Bak 6.666.000 bunoe. Nyoe 12.333.000. 13.333.000. Nyoe adalah keu sewa rumoh. Jadi, hanjeuet tabagi laju dua, nyoe sewa rumoh 10 juta. Yum hamba 10 juta hanjeuet. Ha, nyoe wajéb. Keu sewa rumoh seperlhèe daripada nyang taseubut lam akad. Ha. Nyan bak surah lôn peubloe rumoh bunoe, lôn peubloe keu gata hamba lôn dan lôn peusewa rumoh lôn seulama sithon bi kaza. Ha, ataupun, peue saboh teuk, ulôn peusewa gata rumoh lôn seulama sibuleuen dan ulôn peubloe keu gata saboh sak gandong dalam zimah lôn salam. Contoh jih, harga sibuleuen rumoh, sibuleuen peusewa rumoh, harga pasaran 1 juta umpama jih. Ya. Yum gandong. Yum gandong, padum takheun yum gandong? 100 ribèe. Harga pasaran rumoh umpama 900. Ha, harga pasaran rumoh 900. Yum gandong, harga pasaran, yum gandong pasaran jih 100 ribèe sikilo. Jadi jumlah 1 juta. Jumlah 1 juta. 100 ribèe per 1 juta sama dengan 1/10. Ayo. 900 ribèe dari 1 juta, 9 per 10. Nah, tapeubloe umpama jih dua jih 10 juta. Jadi nyan nyang yub keu yum gandong 1 juta. Yub keu yum gandong 1 juta. Nyang jeuet keu sewa rumoh 9 juta. Ha, geupeu lagèe sideh. Keupeue geujak peugah lagèe nyan? Padahai kan ka sah mandua kan. Takot na ayeb. Na ayeb rumoh treuk. Peureulèe geukisét hareuga. Takot kadang-kadang tapeusewa sithon, troh angén lagèe barosa. Ipeupa ubong rumoh. Sibuleuen barô. Nyan ka geukisét ju rumoh. Tadi musama. Sibuleuen padum pasaran? Sibuleuen pasaran 1 juta. Berarti 12 buleuen 12 juta. Ya. Nyang geukisét 1/12 daripada sewa rumoh pasaran, sewa rumoh nyang tapeurunoe sithon. Maka payah geupinah. Sabab bak sewa menyewa nyoe bisa jadi treuk na batal. Maka payah geukisét yum sewa ngon yum barang. Meunyo tapeubloe ka hana geukisét lé. Mama hana bateue, peue kisét man. Tapeubloe dua boh kaméng meunoe. Dua boh kaméng tapeubloe mandua 10 juta. Peue kisét meunyo kaméng nyoe dinoe kaméng jih dinoe, hana payah kan? Meunyoe ayeb barô kisét. Meunyoe han sah keu bunoe barô kisét, ka rhot lam mon kan barô pakai. Nyoe geukisét cit, tapi meunyoe jual beli dan laén, akad yang berlainan, jual beli ngon sewa, nyoe teutap payah geukisét, walaupun hana bateue. Walaupun mantong sah. Pakon payah geukisét hareuga? Supaya bila ayeb treuk nyang geupeusewa jeuet geutudum persen untuk bayeue. Contoh lagèe rumoh tanyoe. Lheueh tasewa rumoh bunoe 13 juta keu sewa rumoh tapeugah. 13 juta keu sewa rumoh sithon. Geudum meurumpok pakai ureueng nyan 10 buleuen. Hana troh sithon. Ha, 10 buleuen hana troh sithon. Berarti meunyoe 13 juta bunoe miseue sibuleuen, 1 juta 100 sibuleuen, meunyoe 13 juta sithon, 1 juta 100 sibuleuen, berarti 10 buleuen rhot 11 juta sagai. Nyang 2 juta treuk payah geupulang. Maka nyoe keu sumber, meunyoe laén-laén musamma akad, nyang laén-laén nama akad, nyoe payah geukisét langsong walaupun hana ayeb. Tapi meunyoe jual beuli bunoe, nyoe bila ayeb, an bila talaf salah saboh, berarti laén barô na geukisét. Jadi meunyoe meusapat dalam saboh akad dua boh nyang berbeda hukum, lagèe ijarah dan jual beli ataupun salam dengan ijarah, nyoe sah mandua meunurot peundapat Azhar dan geutauzik musamma di ateueh kimah mandua, yaitu kimah ata nyang tasewa min haitsu ongkoh, pasaran ata nyang tapeubloe min haitsu yum. Peundapat nyang keudua, muqabil Azhar, bateue mandua. Li'annahu qad yu'arridu li ikhtilafi hukmiha bi ikhtilafi asbabil fasakhi wal infisakhi wa ghairi dzalika ma yaqtadi fasakha ahadihima. Fa yahtaju ila tawdhi'. Ha, wa yalzamul jahlu indal aqdi bima yakhussu kullan minhuma minal iwad. Wa dzalika mahdhurun. Wa ujiba bi annahu la mahdhura fi dzalika, ala tara annahu yajuzu bai'u thawbin wa shiqsin min darin safaqatan. Ini rifa fi syubhati wa ihtija ila tawzi' lazim lahu ma dzakarahu. Nah. Pendapat yang kedua bateue mandua. Hana sah je kan. Bu tawzi'-tawzi'. Karena bahwa suku pekerjaan kadang-kadang dipeudatangkan bagi beda hukum keduanya dengan sebab beda sebab fasakh dan sebab infisakh dan yang kedemikian. Oleh peue datang? Oleh peue datang? oleh barang yang dikehendaki ianya barang akan fasah salah satu keduanya. Ya, maka berhajat ianya seorang kepada taudhi'. Kadang-kadang datang karena beda hukum, dengan sebab beda fasah dan beda infisah. Meunyoe fasah bak jual beli karena aib. Meunyoe fasah rumoh karena talaf kadang. Dan nyang kon demikian, oleh peue datang, oleh barang yang tidak ianya barang akan fasah salah saboh keduanya. Ha. Iji cara fasah, cara takira fasah laén-laén. Kadang-kadang datang sebab nyang jeuet keu fasah salah saboh. Watée ka payah teufasah salah saboh, meurajat teuntu taudhi' lagée lôn peugah bunoe. Cara jih. Rumoh tapeusewa sithon. Lamiet tapeubloe langsong. Meunyoe lamiet ka lheueh tabloe, ka lheueh pura kheun, ka lheueh teurimong, talah bak droe, maté bak droe, bah bayeue. Maté bak droe, bah bayeue. Jadi nyan hana meusangkot lé. Sedangkan bak rumoh, takot-takot reuloh siteungoh rot. Reuloh siteungoh rot. Uban ka fasah ka payah taudhi'. Cuman hana tatudum taudhi'. Sama dengan geupeugah gobnyan, watée taakad hana tatudum padum bahagian rumoh nyan meunyoe talaf tu. Ya. Dan lazimlah oleh jahé watée akad bah. Dengan barang yang khusus ia barang akan titip daripada keduanya daripada iwad. Jadi hana tatudum yum rumoh. Watée tapakée sibuleuen nanti padum sewa rumoh sibuleuen nyan hana tatudum. Watée taakad. Cuma meunyoe tameudum laju watée tasewa rumoh, lah sewa rumoh 12 juta sithon, berarti tabuleuen ka tadum sibuleuen di 1 juta. Meunyoe lagée nyoe, rumoh dan hamba 20 juta. Ka hana tadum padum yum rumoh. Payah tataudhi' ilée. Sedangkan taudhi' jih kan hana tataudhi' watée taakad. Ya, jadi sama dengan hana meudum yum keu rumoh, hana meudum yum keu sewa watée taakad. Wa dzalika mahdzurun, hana meudum watée taakad nyan hanjeuet. Ha, bak peugah hana meudum watée taakad hanjeuet. Inoe keunan berlaku khilaf. Geujaweueb. Hanjeuet keu hanjeuet. La mahdzurah. Hanjeuet keu hanjeuet keu mahdzur, hanjeuet keu bahaya. Hana meudum watée taakad keu salah satu daripada dua nyan, nyoe hanjeuet keu bahaya. Keu dali jih, jeuet tabloe pakaian dan saboh sagoe rumoh sigoe akad. Pane tatudum teuma? Bah taharga rumoh ilée man saboh. Di lôn peubloe sikrek pakaian droe tinggai lôn nyoe deungon seuperdua rumoh, siteungoh rumoh ataupun saboh sagoe rumoh, harga jih 10 juta. Pakaian sikrek, rumoh saboh sagoe, yum 10 juta. Ka hana tadum padub keu rumoh. Meunyoe hana tadum, payah taharga pasaran rumoh ilée. Baru tatudum yum rumoh. Sama dengan hana tatudum cit nyang khusus keu yum rumoh watée tapeugah akad. Baru meudum watée lheueh tataudhi', payah takalon harga pasaran ilée, tabagi treuk baru meudum. Meunyoe watée tapeugah akad hana meudum, padahai nyan sah cit. Ya, kan? Walaupun khilaf bak masalah jeuet langgée, nyan ka laén cerita. Miseue jih ureuëng peubloe rumoh lagée nyan, peue jeuet geulanggée, peue han jeuet geulanggée. Nyan han jeuet geulanggée lé lantaran hana meudum watée geubloe. Sabab nyang bloe bunoe ngon sewa barang, kan ka ureuëng jéh. Gobnyan na barang saboh, na rumoh saboh. Di ureuëng langgée, ka hana meudum deungon padum geulanggée nyan, hana meudum payah taudhi'. Jadi tataudhi', tapersen atra untuk talanggée nyoe han sah. Tapi khilaf, saboh pendapat. Kira-kira maklum cit. Watée lheueh tataudhi' ka meudum yum rumoh nyan, ka meudum geulanggée, nyan ka jeuet keu meudum cit. Inoe lôn peugah, tapeubloe saboh sagoe rumoh ngon sidroe hamba, yum jih peue saboh hamba, sikrek pakaian. Ha, sikrek pakaian wol, yum jih 10 juta. Tapeusewa sagoe rumoh, yum jih 5 juta. 5 juta umpama, tapeusewa treuk sapat, 3 juta tapeusewa tanyoe. Tapeusewa, tapeubloe hai. Tapeubloe saboh sagoe rumoh deungon sikrek pakaian. Yum jih 3 juta. Sedangkan pasaran jih 500 ribée ngon 1,5 juta. Pakaian 500 ribèe, sagoe rumoh nyan 1 juta. Ha, jadi dua boh jih 1 juta teungoh. Nyan pasaran. Tapeubloe tanyoe 3 juta. Nyoe watèe tapeubloe Teungku hana meudum padum keu rumoh, padum keu pakaian. Sabab payah takalon pasaran ilèe, baru tatudum yum rumoh, baru tatudum yum pakaian. Nyoe teutap sah peubloe rumoh geuh. Walaupun di ureueng langgèe han jeuet ilanggèe lé. Pakon han jeuet ilanggèe? Lantaran hana meudum yum hakikat rumoh. Meudum yum rumoh, payah takalon yum pasaran rumoh mandum. Sabab watèe jipeubloe hana meudum yum nyang ka muayyan. Ka meudum goe 3 juta. Nyan 3 juta nyan dua boh, keu yum rumoh ngon yum pakaian. Keu rumoh padum iwoe hana meudum. Berarti han jeuet ilanggèe. Nyan saboh peundapat. Saboh peundapat jeuet ilanggèe watèe lheueh geutauzi'. Pakriban lheueh geutauzi'? Keu yum rumoh umpama iwoe yum rumoh 2 juta. Yum pakaian 1 juta, sabab pakaian rumoh 1/3. Rumoh 2/3, pakaian 1/3. Jadi, lam peubloe geutanyoe meusigoe 2 juta, berarti 2 juta untuk rumoh, 1 juta untuk pakaian. Jadi, langgèe laju ngon 2 juta. Nyan di ateueh saboh peundapat. Jadi, khilaf bak masalah jeuet langgèe. Wahtija ila tauzi' al-lazimu lahu ma zakarahu. Dan diberhajatkan kepada tauzi' cit yang lazim ianya tauzi' baginya peubloe tersebut akan peue, yang lazim ianya tauzi' baginya seorang. Ya. Diperhajatkan kepada tauzi' yang lazim baginya tauzi' oleh barang, oleh peue barang nyang ka geuseubut ianya teungku akannya barang. Peue hana meudum watèe akad. Ma zakarahu la yalzamu jahlu indal aqdi. Jadi lazim hana meudum watèe akad. Sabab inoe payah peutauzi' cit. Meunyoe ka tatauzi' berarti watèe akad hana tatudum cit. Pajan tatudum? Watèe lheueh geupeursen baru tatudum. Berarti meunyoe hana meudum watèe akad han sah. Padahai inoe ka ittifaq ulama sah. Ha, jadi nyoe nyang ka alasan kil. Jadi pendapat sani peugah han sah lantaran hana meudum yum khusus watèe taakad karena berhajat kepada tauzi'. Sedangkan na barang laén nyang hana meudum yum watèe taakad, meudum watèe tauzi', tapi sah peubloe meusigoe. Maka geucok huköm lé pendapat muktamad, sah tapeubloe meusigoe sikrek pakaian deungon seubahagian rumoh. Nyang disinan meubarô meudum yum payah taharga rumoh ilèe, óh lheueh ban taharga pakaian ilèe, óh lheueh nyan barô jeuet tatauzi'. Yum rumoh ngon yum pakaian, ya, teutapi sah peubloe cit. Maka, peue peugah, hana jeuet keu peue-peue bila jahil watèe akad, teutapi meudum watèe lheueh tapeursen. Inoe keu tatulak pendapat kil. Ka. Jadi surah keusimpulan jih, bila tapeugöt akad lé geutanyoe sigoe peubloe ngon sewa, nyoe sah. Teutapi wajéb tentukan keu sewa padum, keu akad, keu peubloe padum. Supaya pakon? Kadang-kadang watèe teupasah bak sewa treuk mangat meudum geubayeue ataupun geupulang. Ya, lagèe contoh geutanyoe peubloe rumoh ngon peusewa, peusewa rumoh deungon peubloe hamba bunoe 20 juta. Ya, kemudian payah geuteuntukan padum yum keu rumoh, padum yum keu hamba. Yum keu hamba lagèe bunoe lam surah geutanyoe teukeudi bunoe 6.666.000, yum sewa rumoh 12 juta, 13 juta sekian, maka jika singoh teupasah rumoh 6 buleuen, ka jeuet geubayeue geupulang siteungoh daripada 13 juta. Ya, sabab teupasah jih hana meujan. Hana si tapeubloe barang kaméng dua boh bunoe. Dua boh kaméng deungon yum 3 juta yum meusigoe. Nyan hana payah tauzi' keu kaméng nyoe padum, keu kaméng jéh padum. Sabab pakon? Sabab ka lheueh geuteurimong ka tanggongan gobnyan, hana teupasah lé. Ya. Meunyoe sewa nyoe takot teupasah ukeue, maka payah geutauzi' aju langsong. Teuma meunurot peundapat saboh treuk han sah, lantaran hana meudum watèe tabloe. Hana meudum yum watèe tabloe, hana meudum yum watèe tasewa phon. Sehingga barô meudum jih lheueh tatauzi'. Jadi sama dengan jahé yum daripada akad. Nyoe hana jeuet keu peue-peue lé peundapat sah. Karena le barang nyang tapeubloe seubahagian-seubahagian, watée akad hana meudum yum cit, watée lheueh tatauzik baru meudum yum. Barang nyang tabloe sigoe. Tabloe sabon, nyoe sabon sikrek, nyoe sikrek, nyoe sikrek. Padum? Sekian, tabloe jih sigoe. Nyan ka hana meudum yum, hana tadum yum sikrek, hana tadum yum. Meunyoe ka lheueh tatanyong sabon padum dinoe. Sikat igoe padum dinoe. Nyoe padum dinoe. Ka keuh sabon nyoe jih jumlah yum nyoe, nyan ka meudum. Tapi meutabloe ju lhée macam, sikat igoe, sabon, ubat igoe, tabloe padum yum. 100 ribée keuh. Ha. Nyan tabloe meusigoe 100 ribée nyan. Sama deungon hana meudum yum untuk satu-satu. Nyoe han sah geupeugah lé Sani. Padahai le jual beuli nyang hana meudum yum satu persatu tapi sah. Maka ilat Sani peugah jahé yum watée akad nyoe han jeuet keu bahaya, la mahzura. Oh, bai'an wa nikahan ataupun ipeusapat bloe dan nikah sigoe, ipeubloe aneuk, ngon ipeubloe, ipeunikah ngon ipeubloe barang. Ipeunikah aneuk, ipeubloe barang. Ya ka gedi-gedi ya. Lôn peukawen gata aneuk lôn dan peubloe gata hamba lôn. Wa hiya fi hijri ya. Dalam kamarnya. Dalam kamarnya hamba. Sapat tapi. Bèk treuk hamba saboh. Hamba lam kamar laén tapeubloe jeuet. Meusigoe ju. Meusaboh mahal ju. Nyan sah nikah. Tapi bak peubloe ngon bak jeulamé nyoe khilaf kaulén. Ulôn peubloe hamba lôn dan ulôn peukawen aneuk lôn deungon sekian ka teuntée. Sekian nyan jeuet keu lamé aneuk ngon keu yum hamba. Nyoe lôn peukawen hamba, lôn peukawen aneuk lôn keudroe dan peubloe hamba lôn keudroe deungon 10 manyam méuh. 10 manyam méuh nyan jeuet keu jeulamé aneuk ngon yum hamba. Nyan nikah sah peugah. Meunyoe bak bloe peue sah jeulamé peue sah bloe, nyoe khilaf. Yang telah terdahulu oleh keduanya. Yang azhar keduanya sah peubloe dan sah jeulamé. Ha, gura lom. Jadi watée sah peubloe sah jeulamé, ditauzi'kan akad musamma di ateueh hareuga mabèe. Di ateueh hareuga pasaran mabèe dan di ateueh jeulamé miseul. Bloe 10 manyam. Padum pasaran inong? 5 manyam. Atau 6 manyam. Padum pasaran hamba? 3 manyam méuh. Yum hamba 3 manyam méuh. Yum hamba 3 manyam méuh. Jeulamé aneuk 6 manyam méuh. Geupeukawen deungon meunikah 15 manyam méuh umpama. Geupeukawen ngon peunikah 15, geupeukawen ngon peunikah, geupeukawen ngon geupeubloe 15 manyam méuh. Jadi, yum hamba tamah jeulamé aneuk 15 manyam. Sedangkan pasaran hamba 3 manyam, pasaran jeulamé aneuk 6 manyam. Nyoe pun geupeu lhée tamah nam, lhée ngon nam, berarti sikureueng. Sama deungon seupeurlhée cit. Nyang 3 manyam, nyang hareuga lhée seupeurlhée. Nyang hareuga nam, dua peurlhée. Dua peurlhée pasaran jeulamé, seupeurlhée yum hamba. Jadi geupeu bak 15 juta keudeh. Bagaimana geupeu bak 15 juta, seupeurlhée itu 5 juta untuk yum hamba. Dua peurlhée itu 10 juta untuk jeulamé aneuk. Jadi nyang rhot keu jeulamé 10 juta, nyang rhot keu yum hamba 5 juta. Wasani butlanuhuma. Nyan meunan cit. Soal laén-laén peurlhée treuk. Kadang-kadang watée geupasah, ka payah pulang jeulamé, Bu. Geutaleuek nyang ka watak, ka payah pulang jeulamé siteungoh. Ka hana meudum siteungoh. Ha, sabab bunoe 15 juta jeulamé ngon yum hamba. Ha, tapi watée lheueh tatauzik ka meudum 10 juta, berarti siteungoh 5 juta treuk. Ha. Nyang geupeureulée tauzik. Pendapat Sani bateue meunang keduanya, wajéb jeulamé miseue. Jadi jeulamé sibeulom akad hana sah, wajéb jah jeulamé miseue. Dan geuulang sigoe teuk musannif masalah nyoe bak-bak kitab jeulamé, bi absata mimma dzakarahu huna, deungon leubeh luwah pembahasan jih daripada barang nyang ka geuseubut sinoe. Nyoe masalah peubloe ngon peunikah aneuk dalam saboh akad. Nyoe teuk geuulang lom teuk, tapi pembahasan jih leubeh luwah daripada sinoe. Wa tata'addadu safaqati bi tafsili tsamani ka bi'tu kadza bi kadza wa dza bi kadza, fa yuqbalu fihima wa lahu raddu ahadihima bil aibi wa bi ta'addudil bai'. Nahu bi'naka hadza bi kadza, fa yuqbalu minhuma wa lahu raddu nasibi ahadihima bil aibi. Wa kadza bi ta'addudil mustari, nahu bi'tukuma hadza bi kadza, fa yaqbalani fil azhari kal bai'. Wa tsani la, li'annal mustari banin alal ijab as-sabiqi, fan nazaru ila man sadara minhul ijabu, walau fi ahadil mustaraini nasibahu minas saman. Fa alal awwali yajibu alal bai' ay yusallimahu qistahu minal mabi' kama yusallimul musya'. Wa ala tsani la yajibu hatta yuwafiyal akhara nasibahu. Kama law ittahadal mustari liyusabu haqqil habsi. Dan le lah akad. Jeuet keu le lah akad deungon seubab peurincian yum. Teungoh tabloe nyoe. Nyoe lôn peubloe sabon keu droeneuh 100, 10 ribèe. Sikat igoe 5 ribèe. Ha? Peubloe teupông sikilo 12 ribèe. Jadi, lé tafsir yum. Nyoe barang nyoe, di nyoe, di nyoe barang nyoe, 10 goe. Nyang geukira berbilang-bilangan akad. Walaupun tapeugah akad sigoe, geukira nyan akad berlainan. Geukira ta'addud akad nyoe. Fayaqbalu fihima, maka jiteurimong deungon mandua nyoe, bi'tu bi kadza, wa kadza bi kadza. Lôn peubloe kèh dan pluek na rukok, rukok deungon seukian yum, deungon 10 ribèe, kèh deungon 5 ribèe keu droeneuh. Maka jiteurimong nyoe mandua jeuet, wa lahu raddu ahadihima, dan jeuet lôn lam teurimong rukok, kèh lam teurimong jeuet. Teurimong mandum jeuet, teurimong ladôm jeuet. Berarti nyan beda akad, bah. Jadi, toh nyang teurimong nyang ka sah, nyang hana teurimong hana sah. Ka saboh. Beda-beda akad lom deungon beda-beda ureueng peubloe. Nyoe leumo saboh dua teuh. Bi'naka hakadza bi kadza. Kamoe peubloe akan gata akan ini deungon yum seukian. Ya. Barang saboh, yum saboh. Cuma ureueng peubloe le. Ya, peubloe honda dua geuh nyoe, kamoe peubloe honda nyoe keu droeneuh deungon yum 10 juta. Fayuqbalu minhuma, maka jiteurimong laju 10 juta meusaboh. Walahu raddu nasibi ahadihima bil aibi, dan boleh baginya oleh kembalikan bahagian salah sidroe teuk deungon aib. Jadi, miseue jih hamba, honda ka ilai. Ya. Nyoe ilôn ata teungku jih lôn tun. Ata droen hana lôn tun. Padahai geupeugah kamoe belom tiga. Nyan dalam arti, jeuet geuteurimong salah saboh. Jeuet geuteurimong mandua. Makna jih kiban geuteurimong salah saboh. Saboh teuk han geutueng kareuna aib. Jadi aku bloe. Kareuna aib. Meunyoe hana tabloe kali tabloe han jeuet, tapi meunyoe kali tateurimong, kali tateurimong bloe han jeuet. Lam arti makna jih le-le akad sabab nyan kira. Meunyoe le-le akad beda huköm. Meunyoe beda huköm, meunyoe ka tarat bak ureueng nyoe, jeuet hana tarat keu ureueng jéh, sabab beda huköm. Walaupun ureueng nyan tiga dua geupeugah akad, tapi geukira beda akad, maka beda huköm. Jeuet tacok mandua, jeuet sidroe tacok, sidroe tarat bil aibi. Tapi meunyoe hana tarat bil aibi, han jeuet, sabab ka tateurimong tiga bunoe. Kali ka lôn bloe, ka tateurimong bil aibi. Hana aib. Ha. Jadi dalam arti jeuet tapeubuet ateueh huköm bak siblah, sabab kira laén akad nyan. Kon watèe bateue bak nyoe, bateue keudéh hana. Deungon seubab berbilang-bilang ureueng peubloe. Jadi meunyoe tapeugah akad bloe sigoe bloe ramé-ramé teuh, nyan kira laén-laén akad. Peue makna laén akad? Meunyoe aib, bila ipulang keu ureueng nyoe, hana ipulang keu ureueng jéh, hana peue-peue. Bateue ho ipulang. Saban kira laén akad. Meunyoe saboh akad, bai pulang saboh, pulang keu ureuëng laén. Ya. Wa kadza kira meulaén-laén akad lom deungon sabab lé ureuëng bloe. Bloe Honda tikhan sapo. Siteungoh sapo jeuet tikhan. Mana siteungoh pakriban bagi dua. Musyak kan? Syuyuk, syuyuk. Hana meuri bagi geutanyoe. Meunyoe Honda tapeubloe tikhan nyang ka meuri keudeh, tikhan ka meuri keunoe, hanjeuet peubloe nyang hana manfaat. Maka syuyuk juga. Nyoe Honda nyoe dua boh lôn peubloe, saboh Honda nyoe lôn peubloe keu droeneuh dua nyoe. Nyan meunurot peundapat Azhar sah cit saban lagée peubloe. Cuma peundapat Tsani han sah. Pakon? Karena ureuëng bloe ka nyata di ateueh ijab nyang telah terdahulu. Fan nadhru ila man sadara minhul ijab, maka bermula nyang geukalon kepada siman yang terjadi daripadanya man oleh ijab. Banen terbina. Karena bahwa si mushtari terbina di ateueh ijab nyang ka lheueh awai. Maka geutinjau kepada siman yang terjadi daripadanya man oleh ijab. Walau fi ahadil mushtaraini nasibahu minas saman. Walaupun nalah pada salah saboh dua boh mushtari, itu bagian jih daripada saman. Fa alal awwali yajibu alal mabi'. Maka di ateueh nyang pertama wajib di ateueh si bai' bahwa iseurah akan dia nyang saman, akan kisét jih daripada mabi', sebagaimana barang yang jisalam akan benda yang musyak.